Rejissör, stsenarist ve aktörlar efirge ukrain tilinde çıqqan teleyayın ve seriallarğa kvotalarnıñ kirsetilmesi aqqında qanun leyhasına qol tuttı. Yuqarı Rada bu qararğa birinci oquvda rey berdi. Qanun leyhasına köre, milliy ve merkeziy telekanallar efirleriniñ 75 fayızı saba saat yediden aqşam saat onğa qadar ukrain tilinde çıqmalı. Regional telekanallar bu mahsulatqa efir vaqtınıñ yarısını ayırılmalı. Milliy azlıqlarnıñ tillerine, şu sırada rus tiline, praym-taymda 25% ayırılğan ve saat 22-den saba saat yedige qadar sıñırsız. Ми прийшли сюди цією приємною ватагою. Deputatlarımızğa bu qanun leyhasına qol tutmaq içün siltem bermege keldik. Bunı añlatmağa bile acet yoq, çünki Ukrainada ukrain tili mahsulat ekilemci ola. Men, misal içün, öz memleketimde aktrisa olaraq ayırımnı is etem. Bir yerge köçmege, başqa memleketlerge ketip, anda işlemege istemeyim. Menimce, ukrain mahsulını seyir etmege istegen seyircilerniñ çoqusı özüni aynı duya.